Ynne ka sngi u Deputy Director ka chnat Fisheries ka jylla u J. Suchiang da wan wai u ya ki dukan dai dakha namo ka Fish Retail Outlet ha Ïawchyiap Jowai. Chwa wow wai da em ka yalang wa pynlai da u Reverend E. Nongpluh, u wa man leh u Chairman ka JPC Market Management Committee. Neiliang u R. Rymbui u wa man kam u Superintendent of Fisheries West Jaintia Hills da ong u, wa nachwa hapoh ka jylla da ye u pynmih dakha du 4000 5000 metric ton chisnem. Tangwa katni naduh wa em ka Meghalaya Aquaculture Mission da ye wow pynmih haduh 18000 19000 metric ton chisnem. Da ong u wa hadien wa da ye u pynmih ya ki dakha da chem won wa i rukom buh wei i rukom dai ym em man i iwa khuid. Kamtæ yow poi cha ka thong da wai ya kini ki dukan dai dakha heiwa ha West Jaintia Hills kani da man ko kawa ar heiwa da em chwa kawi ha Wahiajer. Ya kani ka dukan da sdang u chna ha ka 4 tarik u bnai December 2021, lyngba i e yarap 6 lak da ka Fisheries, katwa 4 lak won da ka Balang. Wei da buh leh ya ki deep freezer, ki pyrla, ki synduk buh dakha, ki thaw sait wa kiwi wa emkaam yow pyntikna wa khuid wa suba i dai kamjooh i buh dakha. U J. Suchiang da yaroh u yei rukom chna ka JPC Market Management Committee ya kani ka dukan dai dakha, deiwa ong wa i thmu toh yow dai ya ki dakha wa pynmih napoh ka district, deiwa e nongmuna wa ha ka yung krehkaam yong o leh da dai dakha ki, heiwa ki paidbah da ye ki wow jied da ki dakha wa dang im, wei hadien wa yoo ki yei khuid, wei da mat ki ya kini ki dakha ym kwah de ki wow bam da ki dakha wa wan na Andhra, kiwa da yap da slem wei da duna vitamin. Kamtæ da kyrpad wa lada e wai ya kini ki dukan toh u e cha kitu kiwa pynmih dakha napoh ka district, yow yarap ya kiwa pynsan dakha ka district. Katkam wa da tip i, ka jylla ka yong i ha kini ki 10-12 snem kiwa da dep, ka jingpynmih dakha dang man kawa khian dooh, man ka du ki 4000 haduh 4000 tam metric ton ha ka chisnem. Hynrei naduh wa launch i ya ka Meghalaya State Aquaculture Mission, ka jingpynmih dakha da ku ka da ki soo chah san chah, da poi ka ni sa ka 18-19 hajar metric ton ha ka chisnem chisnem. Ka jingthmu yong kini ki dakha haba pynmih i ki toh u bam i, yow yoh i ki vitamins, yow yoh i ki jingmyntoi kiwa emkaam, khnang yow ye ki u tei ya ka met ka phad ka yong i. Tæ katwa nang lai ki por u luti ka sorkar lyngba kani ka Blue Revolution, ki dakha da bun, hynrei ka rukom dai, ka rukom dispose kini ki dakha cha yaw cha hat ym em man kawa khuid kawa suba. Tæ neitæ i daw, lyngba ka scheme Blue Revolution ha u snem 2018-19, da yoh i ya kani ka scheme ha ini ha ka jylla ka yong i, yow u e jingyarap i ya kini kiwa chong dai ha kini ki yaw ki hat ha waroh ka jylla ka yong i, khnang wa ki dakha kiwa u dai ha yaw ha hat yow man kiwa khuid khuid suba, manda bam leh yow man ki i dawai i dawbhon ya ka doh ka pran ka yong i. Katæ toh ka jingthmu yong kani ka retail fish outlet. Kamwa ong ne sdang kani ka retail fish outlet ha ka jylla ka yong i ha u snem 2020 yoh sanction nyngkong i, hynrei i ha ka West Jaintia, katæ toh ka first phase, hynrei i ha ka first phase na ka West Jaintia ym em yoh i. Yoh ya ka second phase ha u snem 2021. Tæ ya kani ka retail fish outlet ha ini kawa nyngkong duh yoh i toh ar tylli hi don, kawi ha Wahiajer, heitæ ha Ïawpynsing, wa kawi wan ha ini ha JPC. Sñiawnguh ya kani ka Jowai Presbyterian Church, kawa da chim ya kani ka bynta, wow chim ya kani ka jingyarap kawa i kam ka department, wa i kinu kinu kiwa kloi u chim bynta wa i kam ka department. Bad da yoo skhet wa ka jingchna yong phi ini wa chakhei bha, u biang bha. Kini ki retail outlet sa bun ha ki district la iwa leh ki. Neibhah nga pait ka West Khasi Hills la, da yoo sa itu la. Tangwa ini yoo rukom chna yong phi tæ u biang bha. Tæ e khublei chibun ya phi kam ka Jowai Presbyterian Church neibhah kani ka jingleh yong phi. Man ka skhet kawa jop. Ka u pait ya ka rukom man yong ka building, yong ka structure yong kani ka building. Tæ e khublei chibun ya phi neibhah wa ya kreh shitom phi. Wa man ka jingyarap ya i la kam ka department, u rah ka ya i kam ka department, lyngba ka jingkreh shitom ka yong phi kam ka balang ha ini Jowai. Tæ kawa kwah u ong wa yoh phi kini ki retail outlet, kamwa ong u Ma Rymbui ntu. Mut ka jingthmu yong i mut wow dai kini ki dakha ko pynmih na kani ka district hi. Katæ toh ka jingthmu Ma Rymbui. Em kawi ka retail outlet ka hapoh office yong i heitai, khana ya phi. Katu da dak slem da run katu ka retail outlet heitu. Tæ em ki paralok yong nga ni Jowai leh kiwa sah cha Shillong, kiwa wan yachem ya nga, tu tæ ong ki dai dkhai mo ta, o, dai dkhai, tæ lai thied ya tu. Tæ manda thied ki tæ ka rukom ah leh ko yow suk, mut khut, yow subai, yow tæ. Ka dkha leh ko fresh, da ka, da buh ki da ka Sintex, da ka borti, mut ki dkha leh ko im. Tæ da jied hi ki bru tu, o, e nga da kani, ni, tu mut ah leh heitu mut khut ka na dong cha dong. Tæ mynda kamtæ hadien chi ar bnai le bnai ong nga tæ ngam sñiaw bang de kini ki dkha nu ini yong i. Nga du nei tu wai kani la thied dkha, la sat ka dor la. Tæ yow wi kini ki dkha o man fresh o. Mut ka taste yong ka em da kawi tæ. Ki jan bun kiwa lai khwai la sñiawthooh wi tæ. Kani ko wan Andhra tæ slem ha tæ mut ka taste slem em de mut kini ki vitamins la da duna. Mo. Tæ katæ ko kwah ong i phi wow pynchlur phi lada e list phi chini ki du wow itu ki dkha local. Mo. U dai ya ini u man kam ka showcase ya ki mo. Ki jingkreh shitom ki farmers yong iwa em ha kani ka district. Katæ kwah u kyntu i phi. Neibhah wa da yoh Shillong mut chisien wa ki bru da yoh ki u mad. Ym bien de ki. Mut da kwah phi ki u yoh ya katu ka dkha. Tæ kam ong ma Rymbui tæ ka dor leh sñiawbha ya pyrkhat lang. Ya u lait ya yap ya wi leh. Tæ mut haduh kiwa dai leh. Mut na ka dor ymtoh u man palat tæ yow put ha.